Tuzan caan tiang caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat ko seh. Thawngṭha ruang rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih in pek ko hna seh. Lai lei ah thih lonak ton ruangah khua cheukhat hna cu khuami in topinak um i ra kho lomi kan um nain Pathian nih damnak in lam na kan hruai minung hi zat kan chuak kho i tuzan hi zan dang nakin ton zong kan tuan deuh rua te ka ruai tuan deuh zong ama kho kan zuam lai i tuzan ah thawngṭha kan i hrawm dingmi hi tutan ah Bawipa nih thlacam ding in kan cawnpiakmi chungin Mathai dal ruk caang kua in caang 12 tiang ka rel lai i tuzan kan i hrawm dingmi hi a caang 12 nak zawn te kha si lai. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Nifa kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe ko sawh. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve tuah. Ti si lai. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve tuah. Ti si lai i tutan i Pathian bia kan i hrawmmi hi Bawipa thlacamnak kan hman tawnmi hi micheu nih hman a herh ti lo. Kanmah ca zongah a si lo. Judah mi hna a cawnpiakmi hna a si ti bantukin doctrine in chim a hmangmi tampi an um. Le cam a herh ti lo a timi lakah hin ka hal tawn hna i kan hawipa nih cam a herh ti lo ti kha fak ngol in a chim i zei ruang te ah dah cam a herh ti lo tiah ka hal i pakhat a chimmi te cu tuzan i tlang kan i tar dingmi te 12 nak zawn te hi si. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve tuah tiah thla nan cam le nan ngaithiam hlei ṭung hna lo le tuah lomi cam cu ti phun khan cam a herh lo tinak a timi nih tuzan i kan tlangtar ten hi laknak ah an hman tawnmi pakhat si. Le sual ngaihthiamnak kal um ning pakhatnak ka va chim lai i mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak kha kan ngaithiam ve tuah ti si. Le pakhatnak ah sual ngaihthiam timi te hi pakhat ka van chim ta lai i mah hihi sual ngaihthiam timi hi zeidah si ti ahcun Hebru mi hna nih Israel mi hna nih sual ngaihthiam an kalpi ning le a sining hrimhrim zongah hin sinak sual i ngaihthiam khawhnak hi Pathian lawnglawng nih a neihmi si. Le Adam in sual i hrin kan sinak hi pakhat le pakhat kan i ngaihthiam ruangah a tlau hlei lo sinak sual hi. Le cucaah cun sual hi Adam in mi vialte sual in hrin kan si caah kan duh thimnak in si loin Adam in sual in hrin kan sinak in kan neihmi sinak sual hi ngaihchih a ṭhahnem lo. Ka holh lai. Sinak sual hi ngaihchih a ṭhahnem lo. Tuah sual cu ngaihchih a ṭhahnem. Thil fir cu duhthimnak zong in fir khawh si tuah khawh si. Zudin cu tuahnak sual a si i tuahnak sual paohpaoh cu ngaihchih a ṭhahnem. Sihmanhsehlaw ngaihchih a ṭhahnem lomi cu hrinnak in kan neihmi sinak hi ngaihchih a ṭhahnem lo. Kum hlun dih zan paoh ah kan sual kan i phuang i kan i ngaihchih i kum thar zing ah mi kong kan ceih ṭhiamṭhiam ko i sinak kha a tlau kho lo cu. Le a si ne ahcun cucu sinak sual a ngaithiam khotu hi ahodah a si ti ahcun minung kan si lo. Sinak sual a ngaithiam khotu cu kan Pathian lawng a si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun sual ngaithiamtu dingah Pathian nih zankhatnak in ka chim i Adam chan in sual ṭhawnnak a hrawk i rul lu a rial i Satan pennak a hrawktu ding kha nu tefa in a hung chuak lai tiah Pathian nih bia ai kam. Zei ruangah dah nu tefa thengtheng cun a ti tiah cun kha nihin ni ah vawlei cungah hin Pathian tampi an um. Hindu nih Pathian tampi an nei. Buddhist nih Kawlram ah zong kha Pathian an ti. Muhammad zong Pathian tiah an ti. Vawlei cungah Pathian an ai timi zong an um i mi nih Pathian tiah an ruahmi zong an um. Sihmanhsehlaw an thi le ahohmanh thihnak tei in an tho ṭhan kho lo. Zei ruangah dah thihnak tei in an thawh ṭhan khawh lo tiah cun sual man cu thihnak a si timi sinak sual in hrin an si caah sual man thihnak i hrinmi nih ahohmanh nih sualnak an tei kho lo i an thi a dih ko. Zei ruangah dah nangmah le keimah nih kan zumhmi Jesuh Khrih hi thihnak tei in thlan tei in sual tei in a thawh ṭhan khawh tiah cun sual cin hrin a si ve lo. Pathian min thangṭhat siseh. Sualnak a tei ding cun sual lo a hau. Cucaah cun pa ci tel ve loin Mary nau in ai hlan i cu Mary nau in ai hlan i Pathian nih a tinh bantukin amah nih ai tinhmi tikcu le caan a phak bak ah Pathian nih Mary nau in ai hlan i a von chuahter tikah cu nih cun zeidah a neih tiah cun sual ngaihthiam khawhnak ṭhawnnak kha a neih a ti. Sual ngaihthiam khawhnak ṭhawnnak a neihnak cu amah sual a um lo caah khan si. Baibal ca he rel hmanh khuaruahhar ngai a simi cu mizeng a damter lai ah, mizaw a damter lai ah, kebei a damter lai ah na sualnak cu ngaihthiam a si a ti hmasa cu. Mah cu bak cun Judah mi an thin a hang i lung an char ko. Zei ruangah dah na sualnak cu ngaihthiam a si ti a chim an ti ko. Zei ruangah tiah cun sual ngaihthiam khawhnak cu Pathian lawng nih a neih caah Pathian amah ai rel an ti bak ko hi. Jesuh zong nih cun va dam ti ve ko lo cun a ti lengmang tiah cun na sualnak cu ngaihthiam a si cang a ti le na ihpha i lak law kal a ti ko cu. Le zei ruangah dah na sualnak cu ngaihthiam a si cang na ihpha i lak law kal a ti tiah cun sualnak cungah nawl a neitu a si le sual a teitu a si le sual ngaithiam khotu a si kha an hngalh khawh nakhnga mizaw kha damter sawhsawh loin na sualnak cu ngaihthiam a si cang na ihpha i lak law kal a ti le sualnak cungah siseh thihnak cungah siseh nawl neitu a sinak kha hngalhter a duhnak caah na sual ngak cu ngaihthiam a si cang ti le ngaihthiam si ko. Pathian mi thangṭhat siseh. Kum 12 thichuak nu nih Jesuh zumhnak in a puan ki a tongh le Jesuh a kal lio a dir le Jesuh nih hnulei a van zoh le ahodah a ka tawng ti le thir le phang bu tein Bawipa keimah nih kan tong ti a chim le ka duh tukmi cu Jesuh nih ka fanu ti ko. Ka fanu na zumhnak nih an tamter cang na sual ngaihthiam a si cang a ti. Kan hawipa nih zeitik lio ah khan hme a fanu rak si manh hnga ti. Kan hawipa nih le ka fanu a ti bak khan a si ko ti. Ruang hmanh zei ruangah dah mizaw a damter lai poah ah hin sual ngaihthiamnak cu a chim ta lengmang ti cun sual ngaihthiam khawhnak a nei i mizaw cungah sual man i a chuakmi zawtnak fahnak thihnak kan timi vialte cungah nawl a nei i ngaithiam khotu cu kan Jesuh lawnglawng si. Hallelujah! Cucaah sinak sual a ngaithiam khotu cu kan Pathian lawng a si caah kha pakhat te ka van chim tar le ka van nolh tar le ka duh tuk cu zei dah si ti ahcun atui ka van chimmi kum le ni thi chuang nu nih a tongh lio ah khan a kal lio ah khan Rom ralbawi pa nih a rak auhmi si. Rom ralbawi pa nih au i zeitindah a ti tiah cun Bawipa ti ka sin um pa a dam lo i rak ra law rak damter a ti. Kha a autu Rom ralbawi pa kha Judah mi si lo mu, Jentail mi si. Rom ralbawi pa Jentail mi bak nih khan a va kal le Bawipa ka sin um pa a dam lo le rak ra law rak damter ti ko. Jesuh nih e ka ra lai i ka damter lai a ti. Rom ralbawi pa zumhnak hi ngai hmanh zei a ti ti ahcun Bawipa nangmah kha ka inn ah a rat a hau lo ti. Nangmah ka inn ah rat ding ah hin a tlak zong kai tlak lo ti. A hau zong a hau lo a ti le zia damternak a ti ṭung na sinum pa cu ti le aw ka inn i rat thengtheng i damter a hau lo ti. Keimah hi ralbawi ka si ti. Ralbawi ka si caah ralbawi nih cun aana kan nei ti. Nawlneihnak kan nei i kan kut tang ummi ralkap paoh cu kan uknak tang ah um ti. Pakhat kha dir ka ti le dir, ṭhu ka ti le ṭhu, Kal ka ti le a kal, khual va tlawng ka ti le a tlawng ti. Cu bantuk cun ralbawi keimah hmanh nih nawlngeihnak ka nei i ka cungah hin ralkap an um bawi an um ve rih i siangpahrang an um ve rih ti. Kha lio chan ah Rom nih uk lio ah a bawi cem cu Caesar si a si. Caesar siangpahrang nih cun rawl a Rom vialte uk dih tikah ralkap ka cung i bawi pakhat ummi nih khual va tlawng a ka ti ahcun ka tlawng. Kal a ka ti ahcun ka kal ti. Ralkap hmanh nih cu bantuk nawl neihnak kan nei ahcun nang cu Pathian fapa na si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Zeizong vialte cungah nawl na nei ti kha ka theih caah ti ko hi. Ka inn thengtheng ah rat a hauh ṭung lo. Na um mun te khan dam tiah nawl pe law. Zawtnak cung zongah nawl a neimi, thihnak cung zongah nawl a neimi, sualnak cung zongah nawl a neimi na si caah dam tiah nawl pe law ka inn rat hau loin zawtnak zong cu na kut tangah um caah dam ko lai. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun Rom ralbawipa a khuaruah a har tuk i sorry Jesuh a khuaruah a har tuk i a hnulei a van zulmi Judah mi hna kha a hei zoh hna ti. Jesuh nih zei ti zoh hmanh u Judah mi hna lak hmanh ah hi tluk in zumhnak a nei i hi tluk i ka sinak ai fiang mi pa hi ka hmu bal lo ee. Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible ca ka rel le ka khuaruah rak har ngai mi cu mizaw Jesuh nih a damter lai ah khan Jesuh nih zawtnak cu a sik ti. Zawtnak hi sik khawh a rak si cu. Minung le minung lawng kan rak i sik kan ti zawtnak hi rak sik khawh si. Jesuh nih zawtnak zong a sik le khuachia zong a sik hna le an dam ko. Zei ruangah? Zawtnak cungah nawl a nei i khuachia cung zongah nawl a nei i thihnak cung zongah nawl a nei. Hallelujah. Cucaah cun mizaw damter hna lai ah khan damter ti sawh loin na sualnak vialte ngaihthiam na si cang a ti bakah Judah mi nih an celh lo i sual ngaithiam khotu cu Pathian lawng pei si cu. Zei ruang dah Pathian amah ai rel an ti le lung an lak le che an timh tawn le Jesuh nih zei ti sual ngaithiam khotu cu Pathian a si nan ti Pathian fapa ka si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Adam i kan sinak sual van kan kainak ding le kai lonak ding hi na sinak sual na ngaihchih caah si lo. Na cung i sualnak a tuahtu na va ngaihthiam hna caah van na kai ding zong si lo. Adam i kan sinak sual van kai ding i a kan dawn khamtu cu sual ngaihthiam kan sinak cu nai ngaihchih ca zong a si hmasa lo. Adam i kan sinak vialte Jesuh nih a caan a zat tikah a taksa bakin a phurh i vailam ah a khenh chih i mi vialte thihnak ding caah mi pakhat a thi a ti. Mi vialte kan thihnak ding caah vailam ah mi pakhat Jesuh a thi i cu Jesuh Khrih thih cu Pathian nih zeitindah a ti ti ahcun Jesuh a thi a ti lo. Mi vialte thihnak ding caah mi pakhat Jesuh a thi i cu Jesuh Khrih a thihnak ah cun Adam i hrinmi mi vialte kha an thi ve ti kha kan hngalh e. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah dah Jesuh thihnak ah cun Adam i na sinak, Adam i ka sinak, rul cithlah ka sinak, tholung a kan ti, cangcel a kan ti, Pathian ral nan si a kan tinak vialte kha zei ruangah dah vailam i a thih Jesuh a thih bak cun a dih ti ahcun Jesuh thih kha Pathian nih Jesuh thih tiah a ti lo le mi vialte an thi ti a pom caah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah zei a ti ti ahcun Rom dal ruknak chungah minung hi a ti a nun chung lawng lawng hi nawlbia nih cun a uk ee ti. A thih ahcun nawlbia cun a luat a ti. Malaysia ram i na um chung paoh cu Malaysia nawlbia nih an uk lai. American na um zongah American na um chung paoh cu American nawlbia nih an uk lai. A si ahcun nawlbia chung in zeitindah kan luat lai? Na thi ahcun Malaysia i na thi ahcun na umnak ram nawlbia in na luat. Kawlram ah ka um ka thi ahcun ka nun chung paoh cu Kawlram nawlbia nih a ka uk. A si ahcun zei ruangah dah Jesuh thi bak ahcun mi vialte cu sual man thil ahcun kan luat. Jesuh lawng a thi ti lo le Jesuh thi bak kha mi vialte kan thi ca a pom ca a si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Mah hi biathli hi kan ram nih kan theih khawh lomi si. Jesuh vailam ah hin Jesuh lawng kan thihter peng le kanmah hi kan nung tuk a poi taktak. Kha Thlantlang peng khua pakhat ah crusade ka tuah le thawh thawh ṭhan lai ah ningani kha nazi pali tiang cawn ding kan ti le kan cawng le zanlei nazi pathum a tlin bak ah Khrihfa upa pakhat a ra le biakinn darkhing tumnak kha a lak le darkhing kha tum ko king ti le mithi dar tum ko ka lau tuk le e mino vialte Pathian bia nan cawng dih mithi kan nei thlan cawh a hau lai lungtiar a hau lai kha thla ka van cam ta la le ka van ti le thla ka van cam tim ka pastor pa nih sia peng pali tiang kan ti kha tawng ko a ti ziah mithi dar pa in tum cu ka ti le pastor pa nih mithi kan um lo kan khua ti kel si Jesuh thih dar kan tum a ti to manu Laitlang ah thawh ṭhan Jesuh thih ni ah Jesuh thih dar a tum mi hi tam tuk ka thei Laitlang cu chim lo Australia zong ah thawhṭhan ka va hmang le keyboard in kung nazi pathum ah khan Jesuh thih dar tum si. Pathian nih Jesuh a thi a ti lo mi vialte an thi ti hallelujah. Nangmah thih dar cu nangmah nih na tum la. Fian a hau cu Bible hi. Darkhing tumnak vai lak law king ti a ho thih dar te keimah thih dar te king a ngah lo cu. Laimi nih thawngṭha kan chim i kan palhmi cu zei dah si? A thihnak ah ka thi, a phumnak ah phum in ka um, a thawhṭhannak ah ka tho ṭhan nan ti hoi. Na pi a thi le nan phum le na hin ni tiang a tho lo. Phum cangmi thaw phung si lo. Thaten Bible ca hei tlai u. A kal um ning um cu. Kan ar a thi, kan phum, an tho bal ti lo. Kan nih cu thawngṭha chimtu nih hin dawh a thihnak ah ka thi, a phumnak ah phum in ka um, a thawh ṭhannak ka tho ṭhan na ti le ṭih na nun tuk. Phum cangmi a tho ṭhanmi cu ṭih an nung taktak. Na pi thimi kha ka pi van tho ṭhan law ti la tho sala na zam la. An thawh lo kha van ṭhat si. Phum an tho bal ti lo. I chimchiam a cu Rom dal ruknak kan lak sualmi si kha. Rom dal ruknak ah zei ti? A thihnak ah cun kan thi i a phumnak ah phum in kan um i a thawh ṭhannak ah nunnak thar in kan nung. Hallelujah! Adam i kan sinak vialte kha a khenh chih i a phum dih hnuah lang ti loin thlan ah a phum i a phummi a tho si lo. Jesuh Khrih thawhṭhannak ah hrin ṭhanmi kan si caah kannih cu Jesuh Khrih thawhṭhannak khan phummi minung hlun tho si loin nunnak thar in kan nung cang i Pathian min thangṭhat siseh. Cucu pei thawngṭha nih Paul nih chim ko cu. Paul nih zei ti? Ka minung lun cu Khrih he khan chi si cang a thinak ka thi sihmanhsehlaw ka nung ngai hmanh sihmanhsehlaw atu a nungmi hi keimah si ti loin ka chungah a hong nungmi mithar Jesuh Khrih kha a si. Pathian min thangṭhat siseh. Zumtu nih kan i harh cemmi cu mi sual ngaihthiam si. Tuzan ka chim dingmi cu si. Van na kainak ding i Pathian ngaihthiamnak na comi cu mi sual na ngaihthiam ca si lo cu. Jesuh Khrih thihnak ruangah a thihnak kan i hrawm ve i kan minung hlun sual hrin vialte kha zungzal ca a phum i Jesuh Khrih thawhṭhannak nun a kan hrawmh i cu Jesuh Khrih thawhṭhannak ahcun mithar kan si cang e. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thih kong kha tlawmpal te ka van peh ta lai. Kalimyo ah palik bawi hawi kan rak nei i a rum tuk i motor pathum a nei. Voi kha cu lakphak kan ding le hawikom kan ti cu ka ngamh ngai le palik lah kha i motor pathum cawk hi cu a ṭaya lo i palik i motor pathum neih khawh hi cu pakhat in ka pe ve ka ti ka caw ko ca cawknak phaisa cu nei ning lo nangmah ta cu kan hal la maw ka daih lo caan pakhat ka pe ve ka ti cu ka ti le evangelist hi mi thil hal nan hmang motor hna i hal phuh si lo ka caw ti ka pe ko na la kha na cawk mi cu si bal lai lo cu palik la khan motor pathum cawk khawh si lo cu ka theih ko cu alak in na hmuh mi si ko cu alak in ka pe ve ko ka ti le ah palik bawi cu kan hrokhrawl zong ai ning deuh cu pastor hrokhrawl hi do ai kaih lo cem cu ti le zia ka ti le ramdang bawmhnak mirang la nan lak nan lak nan lak le Khrihfabu ca hmang lo inn le lo ṭha ṭha nan cawk lo motor nan cawk kan i khat ko cu te ti. A reng ah zeitin thla palik nih hin nan lahkhah tlawm tlawm he zeitin thla motor pathum na neih kho ka ti le ngai hmanh ka chim mi hi. Palik bawi ṭuan cu rum a fawi tuk ti. Zia ka ti le Zephet thong tla mi khi mu. Zephet thong tla mi hi ka rak zoh bal hna ti. Palik bawi ka ṭuan lio ah Zephet thong tla mi ka rak zoh hna i Zephet thong a tla mi minung 300 thong tla mi ka zoh hna ti. Cu tikah cun thong leng ah an chuahpi hna i ya ṭha lam te han tuahter hna cu mu na theih ko kha. Lo cian an ṭuanter hna i khi leng i an chuah lio i thongtla mi kan zohmi chungin thongtla pakhat a thi ahcun paubi kan ti ti. Mi thih hna i rak pauh cu poi taktak khi si. Le thongtla kan zohmi pakhat a thimi kha sudong palin angle palin hmaan pali ka thlak ti. Mi rua pakhat ka mu. A sir lei in pakhat ka thlak, a hnu lei in pakhat a hma in ka thlak le puan dangdang ka khu le ka thlak le cozah ah khan thongtla mi ka zohmi chung khin minung pali an thi tiah report ka pek ti. Mah cu bak cun cozah nih an van timi cu a ho le ho le ho dah thi an number an thongtlak number an min van pe hna ti an ka ti ti. Mah cu bak cun minung pali an thi ka ti caah pakhat thi kha man pali in ka thlak le minung pali an thi ka ti caah pathum luatter khawh nak nawl ka nei ti. Mah cu bak cun ahodah thih hlan lo a thla ding kan theih dih ti cu. Ahodah mirum fa kan theih dih, ahodah meithal hmun a tla kan theih dih ti. Luat na duh maw? Duh ting 700. An duh tuk te. Luat na duh maw? Duh ting 1000 an duh tuk te. Mah cu bak cun zeitin thlen na tuah hna ka ti le an min ka thlen hna ti. Luat na duh ahcun na nu le na pa chim hna ting 1000. An duh tuk le mah cu bak cun phaisa an kan pe le kan nih a thli te an min ka thlen hna le ka luatter ko hna ti. Zei ruangah dah sual an tuahmi chungkhat an luat? Cozah thinlung ah an thi cang. Cucaah minung hi a nun chung lawnglawng hi a tuahmi sual nih a uk a thih ahcun a luat e a timi a si. Nang le kei sual man thihnak in kan luat i Pathian fa kan si hi nai ngaihchih caah a si hmasa lo. Vailam ah Jesuh a thi le thi lai ah ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah a kan nawl piak caah a si. Hallelujah. Cucu Jesuh Khrih thi cu mi vialte an thi tiah Pathian nih a pom i a cohlan i cu thawngṭha cu kan theih i kan pom i kan zumh bak in sual ruangah a rak i ṭhen cangmi Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah ai fonh ṭhan tikah a thianghlim tukmi Pathian khi i phuhrunnak um bak loin vancung khua ummi ka pa tiah kan auh khawhnak cu si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu Pathian thiang thlarau kan van co le cangka te cun kan thianghlim colh lo. Kan fel colh lo. Kan ṭha colh lo. Khrihfa nun zong hi kan pitling colh hlei lo. Cawn cuahmah a si. Tluk pah rilh pah bu hin hmailei ah kal cuahmah a si. Tanghra ka kai lio i ka sual a rak theitu tanghra ka kaipimi pasitor a ṭuanmi um le Falam pa Crusade an ka sawm le ka va kal le keimah ka si le midang ding ah a ka ruah le a ka zoh lengmang le nangmah rori ti aw a ti lo aw keimah pan te ka ti le ziang tin a cang thei ziang ah cang thei lo ding hi ka ti a va mak ve nihin i chaw ek lak hi a it mi kha Tang cheu in tang hra tiang cu kan siang le pansok kan kai tikah kan lal a ka theih tuk tikah khan sianginn ka zam lai zong i ka zal ka ken te ke tha ten veng ka ti lengmang mi kha si ko saya peng ti ah khan adang ding khan a ruah le ka va hmu a ka ruah a ka zoh lengmang le ziang tin na thleng o thei a ka hal leng 96 ah Pathian nih a ka au le ka fel colh ve lo cu Ka thianghlim colh lo cu. Pathian nih an kan auh i kan chungah Khrih a nun i Pathian khi ka pa kan ti khawh hnu ah khin lenglei taksa thianhlimnak te hna, midang sual va ngaihthiam khawh tenak te hna, duhsah te khin Pathian nih hin cawnpiak an hau, bawmh kan hau ti kanmah man kan i hngalh hlan ah khin a hngaltu Pathian nih a kan bawmtu ding, a kan ṭhawntertu ding Thiang Thlarau kha kan chungah a chiah ee. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan hawipa nih ka piangthar hnu ahcun ka thin hang kho ti lo ti. Kan hawipa nih a zum lo tuk la zia a hang kho ko la cu minung si chungah cun a ka do a ti le a hang kho ti lo ti le zia han khawh ti lo ti le a hang kho mi minung hlun vialte kha vailam ah khenh chih le ti. Nun thar thihnak nih a tei lomi, thlan nih a tei lomi, sual nih a tei lomi, zeihmanh nih a tei ti lomi Jesuh Khrih nun thar kha ka nun si ti. El ding um lo cu. A hang khomi minung hlun a thi cang eh, hang kho ti lomi Jesuh tho ṭhan nun ka neih cu a hang kho ti lo cu ti le kan hawipa nih a zum lo le hang te ko la. Minung si chung in pian thar i thin han khawh lo cu ka zum lo ti. A hang kho lo ti cun zum lo si ko cu nang hi mi chim pa ka zum lo ti lawng te ti. Kan hawipa nih a minung hi ci le khaw na kalan ti le na pa le ka theih hna na pu le ka theih hna mithun mithin tawi chung lawng te ka pu kong chim hlah ka pa kong chim hlah an rak piang thalo te si ko la ka thar cang ti le aw ci le khaw na kalan ti le me te ka van in zumh deuh vak lo cu ti le thin hang kho lo pa nih mi nih a hang kho ti lo ti lengmang zong zum lo let lak na thong la a hang kho tu van pian thar le cangka te khin kan cung i sualnak a tuahtu na khi ngaithiam khawh colh si lo cu asinain zai lo Bible siang ka phak zan bak ah a thaizan a kai vua colh zei ruangah zu tama du tawk i rak mei ve mi an kan awk kan fel colh lo cu Bible siang ka phak zan bak kai vua colh ko a thaizan bak ah cuti te cun dawh duhsah te khan Pathian khan nun kha kan cawnpiak cu ka pianthar ka ka van i khawm nungak he kan van lawt zuri pawl cheukhat nih ah piangthar taktak la lo cu ding ṭhan te ko la cu nungak duh caah cun a si ko an van ti zei he zei ni zei nam colh khawhnak kha a um peng rih kha pianthar timi karlak le kan cung i sualnak a tuahtu va ngaihthiam khawh karlak hna khi cawn si thlarau nih duhsah tein kan rilh pah cuahmah bu te khin Pathian thiang thlarau nih hin Pathian a fim tuk le cawnpiak kan herh ti kan hngalh han a theih tuk a hngalh tuk caah bawmtu thiang thlarau cawnpiaktu thiang thlarau fim a kan chimtu ding thiang thlarau a kan hruaitu ding thiang thlarau kha kan herh ti hmanh kan hngalh hlan ah Pathian nih a hngelh caah thiang thlarau an kan pek e Pathian min thangṭhat siseh. Vailam cungah ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah thla a camtu Jesuh kha ngai hmanh van ah a ṭhu lo. Khoika dah a um ne tiah cun a taksa in Pathian vorhlei kam ah a ṭhu i a taksa in Pentecost ni ah zumtu chungah a nung i Stephen chungah a nung. Stephen kong ka chim ta lah ka duh tuk. Stephen chungah a nung le Stephen cu thlarau in a khat le thawngṭha a chim ciammam le an celh bak ti lo le Paul bak nih lung in chep u. Thlarau in a khah cang sa zei ti Israel mi hna nan pupa hlikhlek te nan si. Pathian nih Jesuh kong an chimh hna, Abraham chan in bia kan kamh, profet a kan pek, profet nan thah dih hna ti. Profet nih an chimmi Jesuh a fapa a ra, nan thah ṭhan ti. Thihnak in a tho ṭhan le kan chungah a nung le thawh ṭhannak kong kan chim le thah nan kan timh ṭhan, nan pupa hlikhlek te nan si. A chim cem ah cu Paul nih celh ti lo le lung in chap u ti bak le Paul cu fim ve amah a ngaingai cheh duh ṭung lo le nan puan kan ken piak hna la ti a ti mi cu cu ṭha ten rel u Judah mi kha puan an ei caah an puan lo cun fa pe an chep kho lo ti le an puan tu ven piak hna le chep u chep u chep u ti le an che bak le ngai hmanh nawlbia a rak zul tukmi biaknak a ṭanh tukmi pawl nih khan chep u a ti le Stephen cu lung in an cheh le a mit hmai a ceu ti Pathian min thangṭhat siseh. Ngai hmanh Steven ka duh tuk ning hi. Ka pa ngaithiam ko hna. Zei kan tuah ti? An hngal lo e tiah Steven cu thla cam ti. Pathian min thangṭhat siseh. Ziah Steven comi thlarau kan comi si ve ahcun kan ngaithiam kho la lo maw? Steven nih thlarau a comi le na comi kha ai dang lo. Hallelujah! Mah cu bak cun Bible cathiam pawl nih hin Paul hi lamkaltu dal kua Pathian nih a auh. Lamkaltu dal sarih ah Stephen lung in an cheh cang. Mah cu ahcun Stephen hi Jesuh zultu 12 lakah ai tel lo nain Jesuh min ruangah martar ah a thi hmasa cemmi si. Cucaah Paul hi Stephen thlaici a si an timi si. Damascus hauka ah Pathian nih Paul hi direct in a auh hlan ah Stephen lung i an chiah khan Paul lungthin ah rian a ṭuan cang an ti. Zei ruangah cuarpar tan Sabbath a zul sihmanhsehlaw hnangam daihnak a nei lo. Sihmanhsehlaw Stephen cu lung in an cheh cuahmah zongah khan a hmai a ceu le ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah Stephen kha ama lung a chep cuahmah tu caah thla a cam khawhnak cu vailam cungah ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah thla a camtu Jesuh Khrih thlarau kha Stephen chungah a nun caah a si. Hallelujah! Cu Stephen nih a comi thlarau cu na comi a si ve ahcun ngaihthiam hi a fawi tuk. Pathian min thangṭhat siseh. Voikhat cu sia hoi cung tum te cha dah khin Christian tuah le kan i khawm. Kan hawipa nih thawngṭha chim le Jesuh nih na ral caah thla cam a ti ti ciammam ko. Tuzan cu kan ral caah thla kan cam lai. Pulpit cu cu unau Khrihfa cu ral caah thlacam phung si. Au le kan dir le kan dir lai kha kan dir le lungthin tak tein oh nan khu nan i bil la le na ral caah khan thla cam na ral mi hna kha thla cam piak hna a ti le an cam le ka mit kai chit le Ka ral ka thei lo. Pathian min thangṭhat siseh. Ka ral ka thei bak lo. Comment ṭhalo lo a ka petu tam tuk ka theih. Ka si lo ning in a ka chimtu tam tuk ka theih. A ral ah ka ruat hna lo. Na ral ca thlacam an ti ca ka mit kai chim le thlacam ding ka thei. Bawipa, ral nei lo in na ka chiah ca kai lawm ka ti. Bawipa ral nei lo na ka chiah cah kai lawm. Nihin ni ah ka thangchiat tu a ka dohtu zong hi ka ral an si lo ee, an theih lo caah a si ka ti. An cam ciammam cu an au an tui tuk thla cam a soh ning ral ca thla an cam le thaizing khi ba sia cung tete helak phak kan ding le sia cung te ka ti le hawi ti le na member pawl kha an piangthar tuk na ti pei ka ti le aw an piangthar tuk ka hei ti ko kha zan i ral ca thlacam i an hei tui ning kha kha vialte ral kha man nei hnga a si reng tak cu ma ka ruah har tuk kha vialte ral ka member nih an neih ding kha ka ruat bal bak lo na ruat hman kan nih cu Kannih cu ti hi za ko. Siavan ramuk he Aizawl ah kan kal le nubu thlacamnak niruk ni ah kan kan vai telpi ve le kan nu chairman a tha tho tuk kan va langh khan tuchun kan thlacam cu van phan ko la sia peng le siava thlarau lei kan pa le bak nih an kan telpi ti tha tho tuk kha Zeitluk mi van ṭha tla kan si. Lai lei thlarau le kan pa le pahnih bak nih van kan telpi mi kan thlacamnak van a phan la a biapi tuk. Kawl ralkap vialte in thihnak hnga thla kan cam la. Thi a nun ning. Siavan na mung ne ka tok mi thihnak ah cun kan cam ngam hnga maw? Ruat hmanh u. Zumtu nih kan chim ding le chim lo ding nai tuak u. Uico pasarih cu hell ah an kuat hna kan hei ti ve. Nangmah man hell na kal de le kal ai fian rih lo hi. Zumtu nih kha bantuk in bia chim pung lo. Stephen nih zei ti ka pa ngai thiam hna zei kan tuah ti. An hngal lo e tiah thla cam le khabak nih khan Paul hi a chun ti si. Mah cu hnu a pei lamkaltu dal kuanak ah Stephen chung i a ummi Pathian thlarau nih Paul cau bak le Saul Saul ti au le hodah na si ti le na ka hremmi Khrih ka si ti Zia Paul nih cun Khrih cu hrem bal ṭung lo Stephen lung in an cheh le Stephen chung i a nungmi thlarau kha Zumtu a hremmi kha na ka hremmi Khrih kha ka si. Ceu nih a ka a bak le a tlu bak le ka duh tukmi cu. Saul a au le ceu nih a kah le a tlu le Khrihfa a hrem tawntu Saul kha a tlu le a hong tho le a mit in ngaphok phuaher bantuk a tla ti. Bian kan hal tawnmi cu sia peng tu lio thlacam tluk thlacam tluk hin a pom maw an ti. Ah pom le pom lo ti awk zong cu dong ka theih lem lo ka ti Laimi cu asi le na uar maw ai kan ti. Ah ka uar ti zong cu kei cu ka tuah bal lem lo e na tuah bal lem lo ahcun na uar lo tinak si ko ti ti la tuah ding ka rel lem lo kei thawngṭha chim hi ka uar ciam ko ka ti le mi sin nan va kal le sia pek nih cun uar lo nan va ti hoi le ti kha an kan hal cem mi cu thlacam tluk a ṭha ma ṭha lo ti si. Thlacam tluk a ṭha le ṭha lo ka thei lo. Kan chimh hna lai. Bible ah ummi tluk cu ka hmuh. Zei ti ahcun tampi ka chim lai lo. Saul a tlu. Zei ruangah dah a tluk ti ahcun Pathian thiang thlarau nih ceu in a kah le a tlu bak. A tlu le Saul in a tlu le Paul in a tho. Pathian min thangṭhat siseh. Khrihfa hremtu in a tlu le Khrihfa ṭanhtu in a tho. A hmuh ning hlun, a ruah ning hlun, Farasi ka si, mifim ka si, mithiam ka si, a tinak vialte a tlukpi dih le mithar in a tho. Pathian min thangṭhat siseh. Cu bantuk tluk cu ka pom. Kan nih khai nih hmawm bu i tlu. A van ka ti le ka tlu bak ko e. Hei ti. Tui ngam i hei chim. A thaizing hei hmawm ṭhan ṭhia. Kha tluk kha santlai lomi tluk. Zeidah na tlukpi, zeidah na thawhpi? Thiang Thlarau nih a kami a tlumi cu Saul in an tlu le Paul in an tho. Hallelujah! A rak dohnak vialte kha a hmu ning hlun vialte mi fel bik ah a rak i ruahnak, mi ṭha bik ah a rak i ruahnak, Judah mi mi thianghlim cem kan si tinak zentel ne sawhnak vialte kha a tlukpi dih le mithar in a tho eh. Pathian min thangṭhat siseh. Midang sual a ngaithiam kho lo tu kha nangmah na si ti lo, a thi cang. Hallelujah! Jesuh a thi cang i phum a si cang i a thawhṭhannak ah mithar ka si ti hi hngal law midang sual ngaihthiam hi a fawi tuk. Pathian min thangṭhat siseh. Malaysia ka um lio ah mithi kan nei i Kha mithi kan neimi kha nam in zuar hi an sawh ruangah thimi si kaw sungkai bulu thlan ah phum ning si. Angki saupi khawt pi he ka rak hngah ko. Ma cu a phan lai kan timi caan ah a phan kho ti lo. Palik ah UN a herhmi ṭukṭak kha kan tuan kha a rau deuh le nazi pakhat bak kan rak hngah thlan bakin. Nan theih ko sungkai bulu thlan. Daihniam zong um lo ka rak ngal angki le ka rak i hruk cang tum ka thlan nih a ka chiah dih. Hong phan bak le ka van vui le ka ba tuk le a pawng thlan ah seh ka van i dinh ka ti le ka angki kai phoih colh le ka bil ka bil le kha ka ti le ka hawi ba ka pek le a pin lei deuh thlan ah ka van i ṭhial le Laimi thlan ṭhiam ṭhiam rak si. Kum 27 hrawng te rak thi mi te thlan an rak tuah mi te kha si ko. Zudin ruang ṭheo i thi mi cu si ko. A pum mi te kha ṭhaing sawng ti ma kha. Lang thum a hawi le nih an chia. A thlan ah cun caan ben le kawi vuai ten rak tong. Tial ko. Zuding i an se har to la kawi le nih khan lang thum an chia le kawi vuai ten rak tong. A chin zong ai ong lo. Dor khat zong a reu lo. Azi a din kho ti lo. A thi tak cang. Mithi an si bal lo. Thlanmual ah si thaw nan thei la lo. Kong i ceih thaw zong nan thei la lo. Kan nih cu kan minung hlun Khrih a thi ti kan hngal lo le Jesuh lawng kan thihter. Kanmah hi kan nung tuk. Mi ngaithiam kho lo tu kha vailam ah thi cang hallelujah. Atu i ka chung i a nungmi hi cu zei a ti Paul nih nun thar a si i cucaah kei ka caah cun nun cu Khrih a si. Pathian min thangṭhat siseh. Reverend Tuan Cung Denmark i ummi nih a kan chimh le mi khua chim lai ahcun a chimtu hna chim hau. Khampat pa hi a hmaw lengmang ti. A hmaw le zan bak han a tho le nam nam tong ai lak le lo ka vat la ti le kal ko ti. Zan tim bak ai. Zan ah i le a van hmaw le tung mui ai lak le lo ka thlo la ti le kal ko ti. Hmaw lengmang le a fale nih hin thin thi zong an hngilh bal lo le. A vengtu hi pakhat hi ṭau i chiahter lengmang a hmaw lengmang ti. A duh thim si ve lo cu a hmaw tuk ve mi cu. Zan khat cu ruah su le a zun a chuak to le a hong tho le a hmaw ruan ti le fapa nih tlai u tlai u kha lungfim te ka zun ka zung la te tho mi kha tlai u tlai u ti le an tlaih ti ka hmaw lo eh ka lung a fim eh a fapa nih ka pa na ti zungzal ko cu it ko a ihter ti fale hna zan dang bantuk ka si lo ka lung a fim a ti cang ah na ti lengmang ko it ko an ti an ihter a hmaw lengmang le a hmaw a hmawt lo zan zong an zum ti lo ti ka kalter ko u a ti zong ah ka pa it ko an ti an ihter le an kalter ti lo le a zun ai cheh ti hmawt lengmang ahcun hmawt lo zan zong ah an zum ti lo cu tette voi 20 na khan zong ah phum cangmi kha na tho ṭhan lengmang ka piangthar le ti zong ah mi lung hin na hrin tutan cu ka ka piangthar taktak na ti zong ah an lung a hring zei ruangah na minung hlun kha a thawh lengmang caah kan thin a hang kho ti lo si lo Van kan kainak, van kan va kai khawhnak ding cu sual ngaihthiamnak cu minung le minung karlak i ngaihthiam si lo. Sual ngaithiam khotu Pathian nih Jesuh Khrih thihnak ah kan sualnak vialte a kan ngaihthiam cang ti kan theih caah Thiang Thlarau in a kan hmelchunh i cu Pathian ngaihthiamnak a hngal i a zum i a comi paoh cu zungzal caah ngaihthiam kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Jesuh nih mi nih kan cungah sualnak an tuah tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah timi sual ngaihthiamnak hi van kainak ca sual ngaihthiam si lo. Minung le minung karlak i sual i ngaihthiamnak si. Cu Khrihfa nun ah a sang bikmi cu sual ngaihthiam hi si. Hallelujah. Tampi chim ding ka nei, pakhat te ka van chim ta lai. 2015 ah khan Australia ka kal le atu i ka chimmi bak hi ka chim le sual ngaihthiamnak kong ka chim le mi nih nan cungah a si lo tuk i an in ti hna zongah ngaithiam u law tiah ka sermon le ka sermon thaizing kip bak ah Facebook ah Malaysia pa ummi nih a min chim a ṭha lo. Saya peng cu zei a thla thawng ṭha chim cu nan ngaih lengmang. Malaysia 2015 lio i Laitlang sifak bawmhnak a ei dih tu si kha te sa ṭial kho. Dawtu nih an van ka kuat bal a comment a van ṭial bak le ka theih ka zoh ko. Ziah Malaysia bawmhnak cu na rak ei maw na rak ei ti cu ra ciam ko. Thi tiang i min chiat khawhnak. Cu bak cun a za ka ti ko. Nan theih ko Malaysia 2015 khat ka um. Bawmhnak kan tuah keimah nih ka bawmh hna mi hna zong si lo. CCM nih thong 30 an thawh, zozo phei nih nan thawh cio. Keimah nih ka kuat mi zong si lo, ka kuat khawh mi zong si lo. CRC in ACR in tuah i kan palet nih kan palet an kuat. Matupi nih Matupi an kuat, an kuat le kei kha tlung ding ka si caah Kalimiu le Tonzang le Tidim le Hakha le Thantlang ṭawan na lak la ti le keimah min in phaisa mu cu dah kuat zong ngah lo. Anmah min ten zung min in an kuat le CBA ah ting 100. Tidim lei ah ting 30 ka va pek hna le ṭhama ṭha te hman ka thlak le Tonzang caah hlasak thiammi ṭhuan kham khan van thlah le ting 30 ka pek le Hakha lei ka chawnh hna le a fang in kan dun ti le tun 200 Falam ah Hakha tun thum an ti le kan kal kan pek le Thantlang kan pek le mah cu bak cu ka tlung la le ka va bawmh hna la ti le a pe zong pe ti hna lo Malaysia zong ah ra ti lo te cha ṭial ko. Sual ngaihthiamnak ka chim a thaizing kip bak ka hmuh ko. Malaysia hong zuan cawk bak i pasal van in nam colh bak hi ka lung a chuak te. Minung ka si ve. Zeidang kong cu siseh law ngaihthiam hnga. Ka thih hnu tiang zong hi Laitlang i puicimnak a tlungmi phaisa a zampi mi ti mi a thei lomi nih an van ka chim rit ka celh bak lo le CRC chairman ka chawnh colh. Ka hong lai rak um seh ka ti. Ka hong lai Australia ka tlun pa bang ka hong lai rak um seh nan theih dih kha. Hmai tonh ten kan tong lai kan sining paoh kan si lai ka ti. ACR lai ka chawnh hna sia lai tha timi kha ka chawnh colh. Zaangfah tein ngaithiam ko a theih lo ruangah si kanmah nih kan chim lai an ti. Ka duh lo ka chawnh ṭhan. A fawi ve lo cu. Nihin ni tiang a zum in tampi rih cu. Naite zong an van ka kuat ṭhan le mah cu bawmhnak a ei bin pei Hakha ṭe in sak ko eh Tahan ah ṭe in sak ko sin ti ko. Ka fale chan tiang i a nguh dingmi phaisa kong min chiatnak ka va tuah ṭung lomi thil ah khan ka celh bak ve lo. Asinain khua ka ruat le fak tuk in ka ti la ka ti le zan ka i pawl kai hngilh kho lo de. Le thawngṭha kan chimmi hi kanmah nun ah a ra ve tawn cu. Mah cu bak cun Pathian nih David nun a ka cawnpiak. David nun ka duh tung cu ngai hmanh. David cu Saul lei ṭangpa nih thisen luan hmangmi siangpahrang Pathian chiatserh chiat a serh ciammam le a kut tangpa na celh lo le voi khat te nawl ka pe law voi khat ka kah la le voi hnih nawl hau la lo ti Pathian chiti thumi an thangchiatmi pa cu a ti bak ko. Ka duh tuk cu David nih zei ti ti ahcun tong hlah Pathian rianṭuanmi cungah kut a zomi ahohmanh thluachuah an hmu bal lo ti. David nih ka duh tukmi cu zei a ti rih ti ahcun ngai a ti ngai hmanh. Pathian nih khi pa khi va kal law David kha chiat va ser ti a ti seh law na theih ṭung lo ti. Mah cu bak cun ka chimmi nun nih keimah a ka kah le. Kai ralrin thiamnak hnga ding caah Pathian nih kha pa kha saya pengkong chiatnak ca a ṭial ti na theih ve maw ti kha ra ko. Mah cu tiang ahcun amen ka ti kho rih lo. David nih a ti rihmi cu khi pa nih chiat a ka serhnak thawng khin Pathian nih David thluachuah pek ka duh seh law nang nih cun na theih ṭung lo. Pathian min thangṭhat siseh. Unau kan tonmi cio ai khat lai lo. Sia biak zong nih tete khan le ka sinah pakhat. Kei sining lo ka celh lo kho men ka ti. Cu tiah cun kan ton cio ko la ho paoh nih. Sihmanhsehlaw ngai man khapa nih an thangchiat i an kan nehsawhnak thawng hin Pathian nih thluachuah a kan pek khawh ti theih ahcun ngaihthiam a fawi tuk. Pathian min thangṭhat siseh. Ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo a titu Jesuh kha van ah a ṭhu lo na chungah a nung. Ka chungah a nung ve hallelujah. Mah cu bak cun ka duh tukmi cu David nih zei a ti rih? David nun ka uar tuk ee. David kha a fapa Absalom bak nih a doh. A fapa Absalom bak nih a doh le a ṭhutden a cuh. Cu tikah David nih zei a ti ti ahcun ka chungchuak ka fa hmanh nih a ka doh ahcun ti ka chungchuak ka fa hmanh nih a ka doh i a ka ral ahcun Saul lei ṭang nih cun an ka doh an ka ral la te a phung si ko a ti le a ngaihthiam khawh ko. Unau, na lungthin ah ruahnak ṭhalo a chuah caan ah hin teinak ca a fawi cemmi cu a ṭha deuhmi ruahnak neih. Hallelujah! Mah cu kan nung te ka ṭham lai ka ṭialmi si. Ruahnak ṭhalo teinak ca a ṭha cemmi cu a ṭha deuhmi ruahnak neih si. Mi thangchiattu sinak cun ngaithiamtu si a ṭha deuh. Hallelujah! Mi sualnak tlang a zartu ca ṭialtu sinah cun a ngaithiamtu si a ṭha deuh. Mah cu bak cun David bia te kha nun ah a ra i khi pa nih a ka thangchiatnak thawngin Pathian nih thluachuah pek ka duh sal na theih ṭung lo a ti bak khan mi nih an ka thangchiatnak thawng hin Pathian nih thluachuah a ka pek khawh ti ka theih le ka khuk kai bil le Bawipa ka ngaihthiam ka ti. Ka ngaihthiam, ca zong ka let lai lo. A phi zong kai phi sin lai lo. Amah belte a fian ve nak hnga ding caah ka ti le hmanthlak te te le receipt vialte ka kuat dih. Ngai hmanh. Ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah thla vailam ah thla kan ciap campiak tu kha na chungah dawh nun cu ka chungah dawh nun cu Pathian min thangṭhat si ko seh. Paul nih zeitin a ti rih? Mi nih nan cungah thil ṭhalo an tuah i a ti. Nan hmaiah ngaihthiam ding minung an rat tikah khan a ti ngai hmanh. Keimah hmanh pei Bawipa nih a ka ngaihthiam ko cu ti kha hngal u law a ti. Hallelujah. Na hmai i ngaihthiam ding minung an hong chuah hin keimah zong pei ka sual vialte Pathian nih a ka ngaihthiam ve ko cu ti kha hngal law na hmai i ṭhumi kha ngaihthiam fawi te ti. Ka nu nih a ka thih tak cang. Micheu nih kan chungkhar kong ka chim tikah mah chungkhar thangchiat an ka thangchiat si lo. Mi chungkhar chimnak cun ṭha deuh ka chimmi si. Ka nu hi khuang hram ah zan khuadei a lam mi si ka ti kha. Ka nu nih a thiam bak lomi cu tangdor nun thiam ve lo. A si lonak zawn i an ti ahcun mi ngaihthiam hi ai harh tuk. Ka fa phun dang van ka ruat hlah law hei ka ti la cu ka van ngai thiam la ka ti hna zong ah hin dawh tutan a kan ti ning cu a hmaan lo tuk le a ti lang. Ka nu ka ti le hawi ti le an kan ti ning a hmaan ahcun ngaihthiam an hau lo. I chim cu an kan ti ning a hmaan ahcun ngaihthiam an hau lo a hmaan ning te kan ti mi si. Chawva ka eimi kha a ei an ti ahcun ngaihthiam a hau lo ka eimi si lai. Ka nu ka ti le hawi ti le ziah me ngaihthiam ko na chim lengmang an kan ti ding a hmaan lo na ti ka ti. An kan ti ning a hmaan ahcun ngaihthiam a herh lo a hmaan ning in kan ti mi si. Zeitik caan thla zumtu nih mi kan ngaihthiamnak ding caan a hmaan lo in a kan ti caan hallelujah. Dik lo in a kan ti caan kha zumtu ca ngaihthiam caan a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Pathian nih nangmah le keimah thluachuah kan hmuh khawh nak hnga dingah kan hmai ah Bawipa nih a chiah tawnmi a si ti ka hngal law fawi tuk na ngaihthiam lai. Lam ṭha nan zawh lai i highway nan kal lai motor kan mawng i lam ṭha kan kal i lam chiatnak ah slow down an tuah bal lo. Zei ruang ah dah lam a tluan tuk lio ah khin slow down an tuah a bomi khi mu. Zei ruang dah an tuah lam a ṭhat tuk i kan sipit a cah tuk ahcun accident khawh a si. Lam ṭhatnak i slow down an tuah lengmang mi khi zei caah tluang tuk i kan kal peng ahcun accident a chuah khawh caah na lam a tluan peng ahcun Pathian a philh lai. Na sipuai a tluan peng ahcun thlacam na dai thlang lai. Cucaah cun kan tluan cuahmah lio zongah Pathian nih bingbo a chiah tawn cu. Kan tluk sualnak hnga lo. Nihin ni ah cucu fiang law na tonmi thil ah khan na thin hang lai lo ko ti lo. Na thin hang seh. Thinhan hi Bawipa nih a sian. Philippi dalin ah ṭial kha. Mizo Bible ah zeiti thinrim ula ama ero cu sual hek su u. Kan cu pian than nih thinhan phung si lo nan ti. A ngah lo. A hang lai. Na theihmi bia nih han le han lo kha neihmi si. Nan thin hang hlah u ti lo, nan thin a han zongah nan thin hannak kha ni tlakter hlah u a ti bia si. Hang lo kho lo kan si. Cucaah zumtu dik tak cu a hang lo si lo, a hannak nih khan kut zonak tiang kan hruai lo. Hallelujah. A hannak nih khan kan duh paoh in chimnak ah a kan hruai lo. Cu nih cun zumtu hi thluachuah lam tu a kan phakpi mi si ee. Pathian min thangṭhat siseh. Kha cucaah cun zei a ti? Pathian le minung karlak sual i ngaihthiamnak si ti loin minung le minung karlak ah ngaihthiamnak chim cang lai hi. Cucaah nan cungah ṭhatlonak a tuahmi kha ngaithiam hna u law i chingchiah. Cuticun a ti, nanmah zong nih nan tuahmi ṭhatlonak kha Pathian nih van kai le kai lo si lo, vulei ah hin aan ngaihthiam ve hna lai. Pathian min thangṭhat siseh. Minung nih hin hngalh bu tein kan tuahmi sual a um. Hngalh lo in kan rak tuah sualmi sual tampi um. Tahchunhnak ah kan nih hna i thawngṭha chimtu kan si. Thawngṭha kan chim i tahchunhnak kan chimmi ah mi min kan va chimmi um tawn. Mi khua kan va chimmi zong a um tawn. Mah kha an theih thiam lo ahcun atu lio lebang cu an rak kha lan theih ko cu teh. Kan chimmi rak thlah ti lo khan an rak tan le. Lapsawng cu na va sa ve sung hlo na nu lung ka tling lo e na timi cu ziang na tlin la na tha thu tuk me cu ka timi kha an rak khat le khat le Hebrew sak lio an rak thlah. Hebrew ama te hman zaang fak tein hei ka dawt tuk ve mi hei ka ṭih tuk ve mi Hebrew kha chia camping ka tuah lio ah tlai rawl sual saling ah ka camping rak kai mi cu rak a tlaihchan tuk cu. Cu kai thawng tha ka chim i chan rak tan le khat le Hebrew hlasak lio te ka dawt phone cu na tlaih lo ve timi te khan rak khat. Kei nih dai ka van ti khan rak khat. An phawt ciama. Lai lei an rak zoh ciamam le lai lei nih an thei ti lo. Khua pakhat ah crusade ka va tuah le pitar nu a ra le saza peng ziah Pathian rian ṭuan mi nih khapa kha fak tuk in na si. Ka zoh ka zoh ah khan ka khuaruah a tam tuk eh. Ziah mei na sik? Ka nu ka sik mi si lo eh. Keimah te a dang ka chimmi kha an rak tan le a hlasak kha an tan ve le an fonh ko cu. Cu bantuk cu a um kho bal la lo. Na hro lio men van chuah ko kha ti si. Tu lio la bang cu si lo le si lo khan cik le ti khan. An phaisa hmuhnak ding ah Poi taktak khi si cu. Hebrew kan i Hebrew kha kan i thong ṭhan le zeitin ka ti la a poi tak si. Saza pa kha ti an tuak chi lo cu a ti le. Tu lio la bang cu kan bia ṭha chimmi vialte la ṭung lo kha an duh tak an ci. Oh, an nawl neih nak sam phaisa hmuh nak si ve cu te ka hei ti ko le. Zumtu kan caah hin ruat hmanh a sunglawi cem mi cu zei si cun Pathian nih a kan dawt ti lawng si lo cu. Pathian nih a kan dawt i dawt ding minung zong kan pek ve. Kan nolh lai. Pathian nih a kan dawt i a kan dawt ah dong lo na dawt ding minung zong an pek ve lai. Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam, ngaihthiam ah dong lo, na ngaihthiam ding minung, minung zong na hmai ah chuahter ve lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cu bantuk in nan tuah ahcun cu ngai, ngai hmanh. Cuti thawngṭha kan chimnak ah mi khua kan chimmi maw, pumpak in kan chimmi maw, an lung a awi lo, an thin a hung ti ka theih ahcun ngaihthiam hal i kai nautat lo. Kha pumpak hi min ka chimmi kha nan lung hna rak fak sual la aw cu bantuk kha bantuk to si kha tiah tahchunnak an pa min ka chimmi maw an thin han ahcun ngaihthiam hal cu kai ready. Mi khua min ka chimmi maw an thin a han ahcun ngaihthiam hal ding cu kai ready. Sihmanhsehlaw kan thin a hang ti an chim ṭung lo i ka theih ṭung lo ahcun ngaihthiam ka hal ti hna lo cu. Sihmanhsehlaw mi thil hanter kha a ṭhami si hlei lo sual si. Cu bantuk i ka theih lo i mi lung ka rak fahtermi le ka tuah sualmi a um zongah khan ti nan cung i sualnak a tuahmi hna kha nan ngaihthiam hna ahcun Pathian nih midang cung i nan tuahmi sualnak kha van kai le kai lo si lo vulei na nun chungah dan an tat lai lo ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun Jesuh nih zeiti mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah tikah ngaithiam u law kha cu bantuk cun vancungmi nan pa zong nih hngalh lo bu in nan tuahmi sual siseh ngaihthiam Pathian sinah sual phuan i ngaihthiam hal awk nan theih lomi siseh Pathian nih aan ngaihthiam ve hna lai i Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka duh tuk rimi cadawknak bik ah zei a ti ti ahcun cuti i nan ngaihthiam hna ahcun a ti. Vancung i ummi nan pa zong nih an sual kha a ngaihthiam ve hna lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Donghnak bik ah mah le mah i ngaihthiamnak nun. Nangmah le nangmah zong i ngaithiam. Ka hawipa nih saya peng zei le zei hme na chim tawn mah le mah i ngaihthiam cu zei hme si ti. Nangmah le nangmah zong i ngaithiam. Zei bantuk sual na tuah zongah cu na tuahmi sual cu Pathian nih a ka ngaihthiam cang ti thei law Satan nih sual phuhrungnak in na tuah cangmi sual na mitthlam i a cuanter ti zongah ngaithiam. Zei ruangah dah minung tam tuk nih an nunnak an i lak? Sual an tuah i anmah le anmah an i ngaithiam kho ti lo. Nung dingah kai tlak lo ee an ti le hri an i lak le an i awk ko. Judah Iskariot zei ruang dah hri ai awk ai ngaithiam kho lo ti amah le mah kha. Sualnak a nei lomi Jesuh kha thihnak tiang ka phakter ka sual tuk nung kai tlak lo ti le amah le mah zong ai ngaithiam lo le hri ai lak le ai awk ko. Nangmah le nangmah zong i ngaithiam. Hi dawh ka chim lengmang cu philh khawh lomi ka sualnak nih A ka ṭihter ti lai lo. Hallelujah. A sung thi a chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmuh cang. Minung nih philh khawh lomi sualnak kan nei dih. Siavan na bok nih ka chimmi ka duh tukmi te cu voikhat cu ti kan khua lei ah thawngṭha chim ah ka kal ti. Khuachia nih an tuahmi kha thla ka va camh timh ti. Ka va lut bak le khuachia tuahmi nu nih nangmah nih maw thla na ka camh la a ka ti ti. Aw ka ti le a herh lo. Bible cathiam kan i zuam ta la a ka ti ti. Khuachia bak nih mu. A van ril chim le bai a thiam ti ti. A ti awk ka thei ti lo le ka thinlung tein thla ka cam le Bawipa khuachia nih Bible thiam a ka zuam le tei dawh ka si lo. Cun thla ka cam ti amah amah chim ning te cun Pathian ka chawnh ti. Pathian ka chawnh le Pathian nih a ka chawnh ve le zuam duh hlah. Nang cu a theih lawng na theih le na zum lo cu te tiah hei let a ka ti ti. Mah cu bak cun kai fiang ti. Rel lengmang hlah, na thiam tuk zongah nang cu na thiammi na zum lo. Na thiam zah ka thiam lo, kei cu ka zum ka ti ti. Khuachia nih chim awk thei ti lo ti. A ka zoh ṭhan le na sual ka phuang la ma a ka ti ti. Khuachia hi aw ṭin nuk ngai ve cu. Khua pakhat i khuachia tuahmi thla kan va camh ti lo cu be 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 a rak kan ti ciammam. A nanmah rual pawl hna thlacam tim ve ti le ka hawile pawl chuah ni tim te. Khuachia ṭin ngai ve cu. Na chung hna i nun thianhlim hna na neih taktak lo. Sual thup hna na neih bu. Khrih hna nun tak lo bak cun chuak ti hlah sual lo an bek lo kha na van ṭha. Jesuh min an ṭih lo. Ngai u, Jesuh min an ṭih lo khuachia nih. Hallelujah khuachia nih an ṭih. Hei ti bantuk me. Hallelujah zong a ṭih lo, Jesuh min zong a ṭih lo. A hallelujah tham cu ngakchia te zong cawnpiak thiam ko cu te. Pawl te hna nih khuachia an ṭhawl cu. Zei ruang dah an ṭhawl? An chungah Khrih a nung. Kan chung i a nungmi Khrih min in chuak an ti an chuak ko. Lamkaltu kha va rel. Sitrikia fale pawl nih an i theih ve le e Jesuh min pei khuachia an ṭhawl le an ṭih kha an ti le a Jesuh nei lo khan an unau rual an vai thawh ve le Jesuh mung in chuak an ti le khuachia nih zeitin e Jesuh min in chuak an ti le ngai hmanh Jesuh ka theih ti Paul ka theih ti aho dah nan si ti le an rak vuak hna le an angki zong an thleh dih ti kha nihin ni nan vuak lo hmanh hi khua ṭha nai ton le si khuachia hi ṭian nu ngai cu khua ṭha deuh na vai ton ca si cu na vuak lo na chung nai nun thianhlimnak ngai ngai um lo Khrih ṭhawnnak na um lo ahcun ṭih nung ngai cu siava na nih a thaw le khuachia nih na sual kan phuang lai maw ka ti ti Bawipa ka sual vialte ka phuan timh hi ka ti ti Pathian nih ka chawnh le ka sual phuan a hau lo nangmah zong nih na theih keimah zong nih ka theih Pathian zong nih a theih sihmanhsehlaw a ka ngaihthiam cang hei ti ti mah cu bak cun khal le ka sual kong chim ti hlah ka ti ti ka sual kong chim hlah chim zong a herh lo nangmah zong nih na theih keimah zong nih ka theih Pathian zong nih a theih ka ti ti nang cu a theih lawng na theih le Pathian nih cun a theih hnu ah a ka ngaihthiam ka ti ti cu bak cun chim na thei ti lo le thla ka cam le chuak ko ti nangmah le nangmah zong i ngaithiam na tuah cangmi sual vialte kha Pathian man nih an ngaihthiam ahcun nangmah le nangmah zong i ngaithiam hallelujah cuticun dawhawh na nun ah hin zalong tein hallelujah na hmai ah ngaihthiam ding a hong chuah caan ah khin keimah hmanh Pathian nih a ka ngaihthiam ve ko ti kha hngal law ngaihthiam a fawi tuk eh Na si lo ding an in ti caan ah khin vailamtah cungah ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah thla a camtu Jesuh kha van ah a ṭhu lo le ka chungah a nung ti hngal lo. Mi nih ngaihthiam mi si lengmang nak cun ngaithiamtu si a ṭha deuh. Mi nih bawmhmi si lengmang nak cun mi bawm khotu si a ṭha deuh ee. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Jesuh nih thla nan cam tikah Mi nih nan cungah sualnak an tuah tiah kan ngaihthiam hna bangin Bawipa ka theih lo i kan rak tuahmi na lung kan rak in fahtermi sual phuan awk zong kan rak theihmi lo zong kha ka ngaithiam law tiah thla cam u law Pathian ngaihthiamnak kha van kainak lawng si lo nifatin nan nunnak ah nan co lai i cucu thluachuah hmuhnak lam a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlawk kan chuahpiak seh.